Kita berada di wisata Grojogan, daerah Talangwangu. Kita ke Curup. Monyet pada banyak nih. Monyet. Kita memasuki tempat wisata Grojogan Sewu, Talangwangu. Monyetnya banyak ini. Masuk lokasi ini tidak boleh bawa makanan. Nggak boleh bawa makanan, nggak boleh. Monyetnya ya, kawan-kawan, monyet. Babon, monyet babon. Anakan. Monyet. Oh, monyetnya. Oh, ini ada yang parkir di dalam ya, Pak? Ini Pak, ada yang parkir di dalam. Ya, Grojogan Sewu parkirnya masih ini, Pak. Itu bukan Grojogan Sewu kalau atas itu kan balik kampung. Jauh banget. Iya, salah parkir, Pak, itu. Oh. Nah, kita memasuki lokasi Taman Wisata Grojogan Sewu, Talangwangu. Nah, ini kita mulai masuk. Kita masuk ke pintu gerbang. Kita masuk ke lokasi. Oh, ternyata lumayan jurangnya ya. Monyet. Oh, monyetnya banyak monyet. Oh, monyet. Monyet. Ini monyet. Nah. Ternyata takut juga sama monyet. Gendongnya lemes loh. Enggak kuat mama gendong Nana. Kita naik kuda aja ya, naiknya ya. Iya, pulangnya naik kuda aja Bang Son. Oh, lumayan ya. Turun tangganya.
Kita udah masukin lokasi ya. Lumayan jauh perjalanan dari atas ke bawah. Grojogan Talangwangu, Talangmangu. Lihat dari atas tempat wisatanya Grojogan Talangwangu. Lumayan jauh dari atas. Ada dapat 10.000 ada. Buat jalan nyaman. Nah, itu curugnya, curug Grojogan. Bu, Grojogan ya Bu? Curug Grojogan. Nah, nanti turun kita ke sana ya. Udah kelihatan curugnya. Ya. Kita menuju Surup. Bagi Anda ingin berkunjung ke Curug Grojogan Talangwangu, dipersilakan. Inilah tempatnya. Kita sudah sampai Curug. Mas, ini yang namanya apa tuh? Curug Grojogan ya? Talangwangu ya? Oh iya. Oke, kita lanjut ke sana ya. Ayo Mas. Ayo Mas, kita Yuk.
Inilah kawan-kawan tempat wisata Curug Grojogan yang berlokasi di Talangwangu. Jika Anda ingin berkunjung ke curug ini, silakan. Inilah situasinya. Dari atas ke bawah lumayan jauh. Ya, naik lagi, naik. Ya. Nah. Dua, tiga, udah.